Amalakan istighfar, apa hajat kabul. Handak langsat, hanyar handak balum, ya Allah ulun minta langsat, handak aja kabul. Apa amalan? Istighfar. Suka mengakui sorang salah. Itu aja. Suka, suka. Jangan suka menyalahkan orang. Jangan suka membuka-buka aib orang. Malah sukanya aku yang salah, aku yang berdosa. Bahkan gara-gara aku orang dapat bala, orang dapat musibah. Amalakan aja, mun seberataan orang Kalimantan, berataan orang Indonesia kaya ini, ayu ja nang kaya laki-laki tadi, hajatnya kabul, ingin bertemu dengan Imam Besar Ahmad bin Hambal. Padahal inya kada ke sana, Imam Ahmad yang hatinya mendatang. Allah, Allah. Ya, gawian kita ni dahanu lah. Itu tadi pang. Kada kawa mengerti. Ya Allah. Kada kawa mengerti tadi pang. Yes, balap urang. Bungul ai. Kada tahu tuan guru dibalap jua. Hantu ni. Padahal siapa tahu inya handak bakamih. Ya Allah, yes, inya handak bakamih. Daripada takamih di kendaraan, baik membalap inya. Atau inya begaringan. Coba berpikir positif. Jangan ada masalah dan jangan ada dulu mengangkat salah. Jangan bikin masalah, jangan dulu mengatakan salah. Coba yang baik-baik aja cara berpikirnya. Mungkin inya handak bakamih, berarti kadada salahnya ya Allah. Inya handak bakamih, bujur aja inya membalap. Atau mungkin bininya garing. Nah, atau mungkin, atau inya ni kada kawa merem. Pokoknya nang positif-positif aja dulu. Sampai kemungkinan yang baik itu kau hitung 70 kali. Carii dulu sebelum nyalahkan orang. 70 dulu kemungkinan besarnya. Kemungkinan ini, kemungkinan ini, kemungkinan ini. Bila kada dapat jua nang 70 nih, berarti sorang nang bungul. Kada inya kada. Nah, bujur banar. Bila kada dapat berarti siapa nang bungul? Sorang. Di WC tah, duduk. Duk, dia membuka. Rupanya engsel ni rusak. Nang ngaran sidin kahandakan bakamih, melihat ada lawang WC ni pina ranggang, pikiran sidin kadada urangnya. Buak, bukasi, astagfirullah. Ah, maka guru betilanjang. Metakai, nah. Handak menutupi, tia kalihatan sudah. Kada ditutupi, tia acil menjanaki. Masya Allah. Ayo. Bungulnya pian, Cil. Bungul lanji acil nih. Wah, macam-macam tuh. Coba jaka bepikir kadada masalah dulu. Mungkin sidin mengira nih lawang nih babuka sedikit nih kadada urangnya, jadi menunjul, jadi kadada masalah ngarannya. Atau jua sidin ini selain tadi kada tahu ada orang di dalam, sidin handak tapacirit sudah. Nah, mun bepikir kaya itu kadada nang salah ja kita. Kadada nang salah tuh apa? Kadada ai. Kadada, kita kada salah, acil kada salah. Sama tia kada salah. Pada betetawaan lagi. Kiapa, Cil? Gonol banar ampun nyawa, bungul. Allah. Bingung jua aku. Kekanakan ni paham. Pada habis pikir kan. Taalim inya pulang pada kak. Nang tuha-tuha ni kada ngerti jua aku. Ya kalo. Sama nah, hatan makan. Bup, dia pajah lampu, bungul mana PLN. Inya gin kada tahu. Pajah lampu ni kada tahu. Inya gin tekipik. Eh, kenapa pajah, jinya? Petugas PLN nih, lalu mencek ai, kenapa jadi pajah? Tahu aja nang kawan. Cek ai dulu, ada nang ini, bungul. Habis untuk unda kaini, jar. Maka dasar bujur 5 menit baru tu benyala. Hilang di piring, kadada lagi. Kawan sudah merabuti. Tadahulu kawan, tadahulu kawan mahantup. Dasar bujur pulang. Oh, bumamai ai. Nah, coba kita dinginkan masalah. Kalau kita panasakan terus, bakalahian Indonesia, bakalahian Kalimantan. Coba nang alami santai, santai, damai, tenang. Iya kalo. Nang kaya kita nih lah, bakendaraan, bamobil, ingat-ingat di muka gang, bahati-hati, jangan laju. Tahu ja sudah urang muka gang tuh, tiap-tiap gang tuh ada nah handak mencungul. Jadi kitanya jangan bahati-hati, bilanya tung ja cungul. Dasar bujur ja kita. Han, kaitu ja. Dasar bujur bila ada gang ada nang mencungul. Dahanu saking lengahnya, dagu ja teranjah. Sudah teranjah, apa bangsat hantu tampuno. Sakali imbah diti, apian ka bah ja. Mintuha. Bamamainya liwar sudah, soalnya ja mintuha. Ha, mintuha. Nah, mari kita coba-coba untuk meningkatkan, banyaki istighfar. Nah, lalu ke-10, amalan dan adab orang menjaga hubungan lawan Allah, melebihkan dan memilih akan Allah daripada segala makhluk dan daripada segala yang lain daripada Allah Ta'ala. Kita yang penting lawan Tuhan jangan putus. Artinya lawan Tuhan jangan putus, kita ridha kepada Allah, Allah ridha kepada kita. Amun manusia ni ada nang mamuji, ada nang mahapak, tu seumur hidup kaitu ikam. Mulai Allah Ta'alanya, kada nang mulai Rasulullahnya, kada, mulai Allah Ta'alanya, ada nang baiman, ada nang kafir. Tu Allah Ta'ala tu kurang apa lagi kam? Nang jadi Tuhan neh, Allah Ta'ala, ada ja nang kafir. Nabi Muhammad kurang apa pulang? Ada ja nang manyambati. Apalagi kita ni datunya kurang. Jadi jangan takajut kalau urang manyambati. Kanapa? Ya wajar. Allah Ta'ala tu kurang apa? Ada ja nang mahina Allah Ta'ala. Anu kada habis pikir ni, bungul bin tambuk bin oon, ini urangnya Allah Ta'ala disambati. Kita ni pulang am. Jadi kalau kita lah handak supaya urang ni nah lah senang lawan kita, weh, nah, mendukung lawan kita, menolong lawan kita, kada kawa. Ya pasti ada nang suka, pasti ada nang kada. Ya kaitu am. Nah, yang penting Allah Ta'ala kada pagat putus hubungan lawan kita. Caranya kayapa? Ngerti dan ridha dengan Allah, Allah ridha kepada kita dan mengerti kepada kita. Hah? Ingatkah sejarah Luqmanul Hakim melajari anak sidin bahwa mengharap-harap pujian makhluk kada pernah berhasil. Ada aja nang menyambat. Nak, jar sidin, pun, kita bejalanan ya. Mana, Bah? Iringnya, Bah. Bawa keledai. Nggih. Tunggang lo ikam. Abah mehirit. Jalan. Bungulnya kakanak tu, jar. Abahnya suruhnya bejalan. Jaka inya turun, abah suruh naik. Nak, dangarlah ikam. Nggih, ulun sambat urang bungul, Bah ai. Bah, pian ai naik, ulun turun. Kalu pina ampih disambat urang bungul. Kalu aja pang, kalu pina. Kalu pina ampih sambat urang bungul. Dah ai. Jalan, abah naik pulang, anak mehirit. Bungulnya nang tuha tuh, purunnya nang tuha tuh, kakanak suruhnya bejalan, inya betunggangan. Nak, dangarlah, satu-satu, Bah ai. Pian pulang sambat urang bungul. Nak, tadi ikam naik sambat urang bungul. Harapan abah, abah naik kada disambat urang bungul lagi. Ampih urang nyambat, malah memuji. Salah jua, nak ai. Bah, kayapa, Bah? Kita naik bedudua yo, kalau bujur. Kalau ampih urang menyambati, jadi memuji ja lagi lawan kita. Naik ai kasian bedudua. Lewat di satu kerumunan manusia, jadi jar manusia, bungulnya nang badua tuh, keledai halus ditunggang badua, jaka balima sama sakali. Napa, nak? Bungul badudua, Bah ai. Nah, terakhir lagi, nak ai, pilihan. Kalau pina ini nang membuat orang memuji kita, mendukung kita, turun badudua kita. Bah, Ikam naik salah, abah naik salah, bedudua naik salah jua. Turun pang bedudua, kita hirit keledai. Kalau pina urang mamuji ampih nyambati kita. Jalan, bungulnya nang bedua nitu jar. Keledai dibawa, dihirit, jaka ditunggang, jaka ditinggal sama sekali. Nyapa nang? Bungul tarus baik. Nah, tuntung bulik. Kita bulikan nak. Apa bah maksud pian nih? Anak belum paham lagi. Kam tahulah nak, kalau ikam ingin mengharap orang semua memuji ikam, cita-cita tak pernah terwujud. Kalau ikam berbuat agar orang memuji ikam, kada pernah. Yang penting perbuatlah kebaikan asal Allah ridho. Kalau maharap manusia, kada ada, ada nang mamuji, ada nang kada. Nang jadi maling gin ada nang mamuji, ada nang kada. Nang jadi maling gin ada nang mamuji, bubuhan maling jua pang. Situ lihai banar lah jar. Hah? Nah, iya, situ lihai banar maambil jar. Spion urangnya tet, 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 hilang ya. Lihai banar sorang mangaji, nah ini mamuji. Ada nang lain bungulnya maling nitu jar. Urang pengajian ditutuinya jua. Maka sandal paguruan nah pulang jar. Jadi manusia nih kalau mau cari pujian seluruh dunia, tidak. Jangankan kita, Allah ja dihina urang. Bah, terus kayak apa? Prinsip hidup, pedoman hidup hanya satu. Pilih ridha Allah. Asal Allah ridha. Asal Allah ridha. Hah? Kita sudah minta ampun lawan Allah. Allah siap maampuni. Biar ya urang menyambati. Nang ngaran handak bataubat tu wajar-wajar aja. Ha, jar urang, jar. Ya. Maling hadir ke masjid. Pantau, pantau. Nah, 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 duduk di intang wadah sandal. Pantau, pantau, pantau. Jangan tersinggung maling ai. Bediam aja ikam santai. Mun ikam kada mencuntan jua. Santai. Memang sudah boyang baciri. Ikam batulis di dahi maling sandal. Bahari, bahari. Lalu jadi manakala hadir di majelis, dipantau urang, sabar aja. Kada perlu tersinggung. Ya Allah, ulun terima hukuman ini. Ulun minta ampuni ulun, ridhoi ulun, maafkan ulun. Terus saja. Kena mun Tuhan sudah maampuni, hilang am dah itu. Han, dahanu jua kasihan pelacur umpat malam Ahad. Kaya mengaji, mendangarakan, asa tenang dah jar hadir di pengajian. Kena ada tuh, ya. Napa? Tahulah nyawa tuh. Apa aja nang ngawan? Lahong. Lahong. Nang bejilbab tuh. Ih, lahong. Di mana nyawa tahu? Langganan unda. Oh, jar. Nyata ai tahu. Kayaknya langganan inya. Biar aja, kada usah tersinggung. Nang penting hadir di majelis, minta ampun kepada Allah, minta ridha kepada Allah. Siapa tahu berkat hadir walau hanya sekali, Allah ampuni dosa dan kesalahan. Kita kada tahu, kita kada ngerti berkah ilmu, berkah amal. Kita kada ngerti berkah besalaman, berkah makan, berkah tekumpul. Kita kada ngerti. Seorang laki-laki yang nyata-nyata handak ditimbai malaikat sudah ka neraka, nyata handak ditimbainya, muar banar dah malaikat, bangsat hantu tambunau nini jar malaikat, handak dihampasnya sudah ka neraka, hadang, hadang, hadang jar Tuhan. Anu, kalu nyawa sing hampas-hampas kadada anu sidangnya, kalu pina tahukumakan urang nang salah. Napa garang Tuhan? Takuni dulu, takuni. Sidang dulu. Apa gerang Tuhan sidangnya? Takuni. Inya suahkah hadir di majelis ilmu? Eh, bangsat, jar malaikat. Unda terpaksa banar ai menakuni, disuruh Tuhan. Napa aja-nya? Nyawa suah lah bangsat hadir di majelis ilmu? Kada. Nah, ya ta bangsat nini, jar malaikat. Nyata aja deh malaikat dihukumakan sudah bangsat nini. Hadang, jar Tuhan, hadang, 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 hadang. Kena dulu, tuntung-tuntung jangan penyangitan. Ini bahasa ulun aja pang lah, kadada pang Tuhan ulun malaikat kaya itu. Takuni pang, kada suah hadir, tapi suahlah bakumpul lawan urang soleh makan. Makan aja takumpul. Takuninya pulang, kada suah jua. Nah, kada usah takumpul, Urang soleh di sini, inya di hujung sana, tapi jadi satu. Suah lah? Kada jua. Kemana kah urang nih hidup, kada mangarti jua. Sebenarnya saruan kada suah. Takuni pulang jar Tuhan. Ngarannya, ngarannya aja, ngarannya. Ada lah ngaran sama lawan urang soleh? Ngarannya aja. Takuni, kadada. Utuh Cobek kah ngarannya, kada mengerti jua. Ih, pokoknya ngaran kadada sesamaannya lawan urang soleh. Jakalah, anu, Syekh Abdul Qadir Jilani kah misalnya, Muhammad Saman. Nah, ada jua Muhammad Arsyad, ada jua mimiripan urang soleh ngaran. Kadada jua jar malaikat. Apalagi Tuhan, gatal dah tangan nah, nang mahampas. Anu pang jar Tuhan, biar kada suah sabar tantu, inya katuju kada lawan urang soleh, katuju ja sudah, katuju, katuju. Takuni, kenal ja kada jinya. Kayapa handak katuju? Nah, jar malaikat, selamat. Jadi hukumannya sudah nih, unda main-mainakan jar malaikat. Takuni pulang terakhir. Adalah inya bisi apakah, apakah? Pokoknya bab katuju. Ada ai jinya katuju. Tahu ndak, kada tahu jua katuju lawan seseorang. Seseorang siapa? Pokoknya katuju lawan seseorang tuh. Kenapa? Katuju ai. Sekali ditelaah, sekalinya urang nang dikatujuinya ini urang yang katuju dengan orang saleh. Urang nang inya katujui tuh katuju lawan urang saleh. Nah, jar Tuhan. Kayapa malaikat? Kada jadi am jar malaikat. Kagatal sudah nang mahampas. Akhirnya, berkat katuju dengan orang yang katuju dengan orang soleh, maka diampuni dosanya. Iya, jaku tadi, kita kada tahu. Jangan pernah kau rindah, apa, jangan kau pernah merendahkan lahung. Jangan pernah kau merendahkan orang ahli maksiat. Siapa tahu ada syafaat yang didapat. Jangan. Kita yang penting, Allah, ampuni ulun, ampuni semua orang. Allah, ampuni ulun, ampuni semua orang. Jangan pernah kau rendahkan orang berbuat dosa. Siapa tahu kena di akhirat inya masuk surga, kita masuk neraka. Kita kada tahu. Ha. Ya. Kayak apa dosa pelacur? Di dalam kitab Majalisus Saniyah, setiap malam dia melayani tujuh laki-laki. Ayo ikam, kada kegampangan. Tujuh laki-laki disandangnya demi uang, demi kehidupan. Tapi akhlaknya, setiap dia dapat duit, dia beli roti. Teman-temannya datang semua, dan jumlah roti sesuai dengan jumlah teman-temannya. Inya kada dapat, jaka kawan sembilan, inya nang ke-10, roti kawa nukar sembilannya. Selalu nukarnya sembilan, andaknya makannya. Tunggu inya, bila inya kada habis hanyar makannya. Bila kada, kada ai, kelaparan inya. Sabar inya, mampu dia mengerti dan mengalah. Allah ampuni dosanya karena dia menghimungi sahabat. Kita kada tahu, pintar ai. Kada tahu pang nang pina kita tuduh, nang kita hina, sekalinya urangnya masuk surga, nang kita nang mahina lagi hara jadi RT di neraka. Jangan, jangan menghina orang. Mbah jalan keluar kaya apa? Ya Allah, ampuni kami, ampuni mereka. Artinya, mereka salah, seandainya ada salah, ampuni mereka. Ulun ada salah, pasti ampuni ulun, ampuni ulun, ampuni mereka, ampuni ulun, ampuni mereka. Insya Allah turun rahmat, turun keberkahan. Jangan kita besesambatan, jangan kita behihinaan. Ulun handak menghina pian kawa, pian handak menghina ulun kawa. Kenapa? Ulun punya kekurangan, pian punya kekurangan. Nah, jadi akhlak kita melebihkan dan memilih akan Allah daripada segala makhluk dan daripada segala yang lain daripada Allah. Wallahu a'lam bissawab.